Главного гостя собравшиеся встречают аплодисментами. Глава республики лично решил принять участие в чествовании спортсменов. В Гранд-холле «Фирдаус» собрались лучшие спортсмены Чечни, которые не раз покоряли мировые арены. Многие из них в минувшем году заняли первые места на чемпионатах и турнирах мира, США, Европы и России. Также сюда были приглашены известные российские бойцы по смешанным единоборствам. Это ребята, которые проводят сборы в республиканском спортивном клубе «Ахмат» и тренируют Абдулкерима Эдилова. Всего здесь собралось 64 спортсмена. Таханлерчу дийнахь вай массо а условий мероприятия, массо а мероприятия участвовать дар условий хӀоттар бахьана, вай нохчийн къоман де боккха сингаттам баьлча хенахь, хӀокху дуьненна мел преступник вовшах а гӀертар, бала баьлча хенахь, Дала декъал варга, вай первый президент, Герой России волу Ахьмад-Хьаьжа Кадыровс, вайна хьалха а ваьлла, ша нохчийн къам кӀелхьара. Делан дуьхьа шен са дӀа а делла, таханлерчу дийнахь вайна, вайна ма хаьа, республикехь мел условий вайна гуш ю, спортзале, спортинвентаре, вай еш йолу мероприятеш гуш ю. Дала декъал варга Ахьмад-Хьаьжа весет дара, вай тӀамехь, тӀам тӀехь, вай майралла, вай хьуьнарш гайтинера, кхидӀа вай нохчийн къомо, вай хьуьнарш культурехь, наукехь, спортехь дӀагойтур дара. Цуьнан весет кхочушдеш, таханлерчу дийнахь вай глава республики, Герой России волу Ахьмад-Хьаьжа Кадыровс вайна мел йолу условия создать деш ю. Массо а международный соревнованешкахь, всероссийский соревнованешкахь выступать дайтуш, и мероприятие вай цӀахь проводить йойтуш, вай массеран а цӀарах Рамзан-Ахматовича даггара баркалла лур дара, хӀокхунна условия хӀоттийна, тхаьш беш болу лерам, тхаьш беш болу тидам. Иштта вай республикехь региональный общественный фонд имени Ахьмада-Хьаьжа Кадырова, Дала декъал варга, Герой России волу, цуьнан куьйгалхо Айман Есиновс вай беш болу тидам, вай беш болу лерам, шайн мероприятеш, вай участвовать деш ерш, вай цӀахь еш ерш, бюджетехь ахча еш ерш, вай фондера Айманис шуна деш долу совгӀаташ дуккха нахаца деш ду, цунна даггара шу цӀарах, сайн цӀарах Дела реза хуьлда. Глава республики поблагодарил каждого спортсмена, со всеми он знаком лично, всегда их поддерживает и следит за поединками. Сегодня в республике функционирует около 1200 спортивных объектов. Систематически физической культурой и спортом занимается более 400 тысяч человек. Я рад приветствовать наших гостей. Спасибо, что приехали. Спасибо, что проводили у нас сборы. Это для нас честь. Вы прославили нашу Россию, наш славный народ, государство Российской Федерации. Мы вас уважаем, любим и желаем вам всем удачи. Вай на самом деле, дона, спорт йойчун хаьа, и халум ю. ТӀаккха цигахь шен луъучу юха ваьлла, дона, дала дона. Тула бахча хин, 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 дона. Ахьлюкс ца хилча, болх ца буьйцу, а тахана дона, шо гӀач болу кегий нах дона, дуьнен чохь вай массо а агӀор, дикачу агӀора, вай къоман, вай мехкан, вай дона, пачхьалкхан цӀе яккхийча хьадолу кегий нах ду. ТӀаккха тхуна шу дукха деза, шу доцуш тхан йиш яц. Шун дона, тхайн шуьца болх бан ларам, лерам буй хоуьйтуш, шу дицдер доций хоуьйтуш, шуна баркалла а олуш, шу бу долуш долу дай-нана баркалла, Дела реза олуш дона, санна охьа а хержина, вовшийн дистхуьлуш, дӀа а схьа а олуш, Ӏийр а вовшах ду вай дона, цундела дона, суна, аша диканца къахьоьгуш долчу агӀор массарна шуна баркалла, Дела реза хуьлда ала, Дала дукха дадойла, тӀаккха тхайн агӀор, оха тхайн Дала мукъ лахь болчу агӀор дона. Дика болх бан, дика болх бан шун условияш яр ду дона, тӀаккха тренировочный зал, тӀаккха кхийолу дона, сбораш вахийта, вижа сбораш вахийта дона, иштта дона, тхайн долуш дерг болх дийр ду, ца долчун дона, тӀаккха бехк буьйлабелла дац, тӀаккха даимана дона, массо а реза дойр дац вай дона, делахь Дала мукъ лахь дона, ша верг реза вар гӀерташ къахьоьгур ду вай дона, иза муха реза ву, вай Дела резачхьана, ша верг реза ву, Дала яхь верг вер, Дала массо а бочу ма лардойла, Дала дона, массо а аша лелочу ма дика ма тӀехь дона, кхиамаш хьажа дона, Дала ратта бой. Не обошлось и без ценных подарков. Спортсмены были награждены почётными грамотами главы Чеченской Республики, а Абдулкериму Эдилову, Апти Аухадову и Хусейну Халиеву президентом регионального общественного фонда Аймани Кадыровой были выделены трёхкомнатные квартиры. Магомед Бибулатов стал обладателем автомобиля марки Mercedes-Benz. Распоряжением главы Чеченской Республики всем спортсменам за большие спортивные достижения вручаются почётные грамоты главы Чеченской Республики, а также из общественного благотворительного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова вручаются квартиры трёхкомнатные в городе Грозном Эдилову Абдулкериму Халиловичу, Аухадову Апти Хамзатовичу, Халиеву Хусейну Сираждиевичу. Вручаются ключи от автомобиля Mercedes-Benz 212 Бибулатову Магомеду Хасановичу. Остальным спортсменам вручили премии от 500 тысяч до миллиона рублей. Денежные средства выделил региональный общественный фонд имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Продолжился вечер концертной программой, в которой приняли активное участие и виновники торжества. Зажигательная лезгинка в исполнении звёзд чеченской эстрады сопровождалась не менее зажигательными танцами спортсменов. Ахмед Джабраилов, Халид Мавсаев, Руслан Яхьяев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.